mu burofa bwanyu. Nimwiteho mutirisha nk'uko vyanditswe mu gitabo c'ikibazo ca leta. Nimugorora amatwi ndababwire hamwe n'amaso, kuko ikibazo ca leta si ugufyina. Nimutegure intebe zanyu muzishireko imbago nyinshi, co kimwe n'amatako muyandikeko imbago nyinshi. Uwufise imbago zibiri nahe mugenzi we adafise n'imwe. Kandi abanyeshuri bibaraguza bazosenywa. Abanyeshuri bazogendera kw'iryo jambo rizobabera ryiza. Tubwire dukore gute? Nimwumve mwabana b'imafu, natwe tugiye uwufise imbago zibiri nahe mugenzi we. Jewe ndabatirisha uruzi Kanyosha hagira haze uwundusha ubwesikro n'ubujanja, kandi sinkwiriye gufundurura n'utugozi tw'iboka yiwe. Rimwe, mirongo ibiri, mirongo itatu. Rimwe utazadakwiye. Genda uzogaruka. Utazadakwiye. Genda uzogaruka. Werikira Bavuga ko ndinde. Bavuga ngo uri Kavi News. namwe muvuga ko ndinde. Abayobozi b'indero bavuga ko aje kutuzimiza. Namwe muvuga ko ndinde. Uri wetu umwami w'imbago. Urabitoye. Genda ugire gutyo uzobaho. Munkurikiye kuva ubu muzoba abana b'abantu. Hili jambo ryara kamara man. Kubiki. Aho nabwira umutereke wa sembure. Agasengura imbago ariko ntaro nk'inota na rimwe. Ariko kazawumva ngo imvubu bari amanota.
Sa. umugeni ngoga Ego buta. Wenu wana naho dukora kwa ari nyakugu. murabo Ahubwo sinzi ko ni examen. Ha. Zoba turayikora. Jewe sinzona ge. N'ikibazo kizotunanira. Kubera atambago dufise. None. Ariko yabi mitoma yo twayiroba. Ariko tukama duhumirwa n'ibi. Nakwifuza kurongora. Mbese n'ingoga. Umva nabwira ikintu kimwe. Reka nabacire uno mugani. Igihe kimwe habaye abanyeshuri babiri bagiye gukora interogasi. Umwe yari yize, undi nawe ntiyari yize. Muri abo banyeshuri babiri, umwe yari yize agiye gukora interogasi bavuga ngo ndagushima Mana kubera umpa ibyo nize kandi nkakora kudisware misi yose kafatasha kansubirishamwo simeze nk'agiye rubono rutiga. Umwe atiga nawe arunama avuga ngo Mana urandindira akabago kuko sinize. Ndababwira ukuri, umuntu wishira hasi azoshigwa hejuru kandi wishira hejuru nawe azoshigwa hasi. None muri abo bose ninde batsindanishije? yoba yatsindanishije uwo yarondeye impamvu. Urabivuze ko genda ugire gutyo uzobaho. Wishira hejuru azoshigwa munsi kandi abishigwa munsi azoshigwa hejuru. Murabona? Tora urusinga rwawe jana hari baronka imbaho. we kora ijoro ryose nta na kamwe twigeze turonka Kandi muga nk'uko ubivuze reka turutere oya nibikunda. Erega imbago zica ngaha zigasohokana ngaha. Genda. Birakemutse. Yego. matama Ego. ruswiku Birakemutse. Imbago. Birakemutse. Urakoze. Yo! Eyo fare oe karepi! Birakemutse! Birakemutse! Baruvye Eyo imbaho. za biology! Enzi kirundi! Birakemutse! mwami w'imbaho tege kw'inyumba kuko jewe simbaho Yacutinya kuva ubu uzoba umurovyi w'imbaho. Nimunkurikire Urakoze! kuva ubu uza amaroba giye kumukura imbaho. Zorabana na Foromi! Arahiriwe mwebwe mutiga kuko muzoba wa mbere mu gutirisha. Arahiriwe mwebwe mukubita kudeyi kuko muzunguruzwa. Murahiriwe niba bafata bakabakubita bakabataburiga k'imbago. Muraza kumbwira nzogwitaba. Murahumiwe igihe bazobafata bakabakubita nagene ikintu mubasigira nagene ingumu mubaha. Reka nababwira ukuri kuko basokuru banyu byari imeze gutyo. Muzoba muhumiwe cyane. Urakoze cyane! Kuko basokuru banyu bagira batyo. Biochimie abiri, Kirundi 0,5, Science z'impene abiri, Hamwe na DC 0,5. ayo gusa niyo ufise. Nayo nyene. Mwe mutiga murakomerewe. Mufise ubuzima bworoshe. Ntibashobora kuba ari abanyeshure, bategerezwa kuba ari abasazi. Murahume mwe mutwenga kuko muzogandara murira. Reka nabwire ikintu kimwe, musengera abasi banyu kugira ngo Silveye ntazarababona.
murakwiye gusengera abantu bose babanka. Nihagira ugufata urameka kutabigitayeho, nihagira ubiryamako nawe uramuvyuza ingumu. Kandi ndabwira ikintu kimwe, hariho amasaha ya nyuma bagiye kuvuga ngo depose, niyo masaha ya frequence. Muraboneza amafrequence hariho hose kugira ngo uzabamuka mu byago. Niba bakubita bakabanoza muragira urugwi namwe mu bahashure. Yego Seni nzo kwibagira iyo gikino. Ndagukurikira aho uja hose. Sinzo kwibagira. Jana wa mugabo wetu. ni wetu. Nuko rero mwabana nimusohokera kandi abo bana ntibumva barakunda. Umusa gakeza kari hamwe. Turi kumwe nawe. Nanje ndafuko. Nja kumwana. Wenda barenze. Murajya munyuganza n'uruvuga. None. Umugabo yaba yavugishwa n'imbago yari kuba yamenye umugore wariwe. Ndamuzi wa mugabo we. Reka nakubwira ukuri. Umugore yafashwe ari muri examen. Pamumura ko ibyo byose. Yaje kwatura ibyaha byiwe. Ariko mugabo wewe wigeze nyine ko ari umuhanga mu guturisha. Ariko uyu mugore yatewe isoni aza kondira ko katebye office. Ndakubwira ukuri. Uyu mugore yaramunaniye muri exit. Yahisemo kuza bikigongo. Wa mugore we genda urababariwe uzoja muri university. Mbana kubwira ikintu kimwe. Mu gihe udashoboye gutirisha birekera ababishobora. Mu gihe utigeze wumva agakiza ko gutirisha, utigeze wumva umunyengo urimo mu gutirisha, kurya bitaruhiye birekera abandi. Reka ndababwira ukuri, igihe kizogera batangure kuvuga ngo ndiko ndabigisha ibyo gutirisha. Oya. Hazogera igihe mwiruka mubonye ibiko biramba. Nikibaho. Ivyo ntandeho byakabaye. Nukuri. Ya. Icyo gihe mwese muziruka mumveko. Ariko uzoba yaratahuye azokomeza umwuga. Imisi iregereje. Aho exeta atabyo gufina bizoba birimo. Ahazoba akarihije ijisho bazoronka icyo babona. Abazoba bafise amatwi namwe mukagira icyo mwumvise. Inyuma y'imisi mike umwanya mutoya bagiye kudepoza niyo mwanya amafrequence azoba atangiye gukora. Hamuzo murabuku mwongera murabuku icyo gihe frequence ziba zamaze gukora. Mu gihe azoba afise frequence na uzuraye mugenzi wawe. Muga mu gihe azoba yabiryamyemo uzumubyuza ingumu icyo gihe azokumva. Ivyo Namenye no yamujya. aho nyene. Umuvyuza amenyo. Umukubita urushi. Harambire. Yaranyoye we. Nyakuba. Uharamire. Yego. Uratwenge. Twifuza ko udusomera ibyageze.
imbago z'ukuri ziri kuri jewe. naje gukura akarenganyo k'abigisha eka n'abanyeshuri b'ibigabo. naje kumenyesha ko igihe cy'imbago cyageze ku banyeshuri. Umugabo avuga neza. Ibyanditswe birashitse umunsi nk'uko mwavyiboneye. ntibishoboka umukadire sonyene washobora gushitsa ivyanditswe. Ndabizi ko mutazoka kunjira umugani ngo muvuze ni wivure. Ndabizi ko mutazoka kuvuga ngo genda ugire ivyo bintu byawe mu gisyo nk'uko wabikoreye kuri hoteli. ati ako n'akajagari uyu mugabo ariko aratubeshya uri umunyabinyoma numubeshyi atera akajagari mu manga tutware mu manga Ako n'akajagari. Ako n'akajagari.